Arlong voti phonglang so lapen lang lokso ka cheleng atowar non pu an takemisen avelang. Adorso thongnok be puling along ASDC lapen KNCA branch committee ke sengpon. Ingdeng inkoiraisi All Karbi Anglong Intersub Association Women's Football Championship surihini ra inkoiraisi aparman ke patu ke chengpon. Kardom Pini Adap Abirta thanbang Pini limerina hansepi non arjoika birtang tonpen. Lakhakre plikor kanti constituency ke parlo lapen lakhain kora phoni lipe mesi constituency ke parlo arlong woti phonglang so lapen langlok so kacheleng atowar non puanta ke mesen theglong ledet ajok inglong arat kaningri rada tumpen ke pachini pona tengke lapang so towar pining pening kan hini andolo ke salam ke chenga hut an ke hini skem pusi rada phan than pachini pon pusi chathan pon bonta pini arni antai isinar skem ta patang pameme asonsi theglong Culvert Kasimar ke patangji kali contractor atuman tachewangwe pusiro ratumpen akoi pipon. Lasi puthot ratumpen EM Rajuti so lapen. Arlongwoti polling center an humri dampen prabjen penrat aki sungke boydoan takachini thekji apan nang jihumri iktha pusiro ratumpen choningri pedopon. Samilang sopen Mizoram Hanse 365 News India. Preni Pangora player ni lakhain kora ini surupatar constituency ke parlo other so thongnok be polling along ASDC lapen KNCA branch committee ke sengpon labang so amai along ASDC surupatar constituency committee dunchun bang amar katharat sai klembang pujaison lekte KNCA mai phu pudang terangpi rublan timungpi chunbang sunali terangpi ASDC mai phu mohori terang lapen chunbang horen ingleng atum chetong dun si mai along RDP dun Labang soamai longrat cyclem bang pujoi son lek the pen RD dojot lam the jai ponsi mesen pen mei pachun pon. Bertapang dak pon suru pothar pen jotno sing be 365 News India. Preni phai inkora player ni kang sampor phai hini apor malompen ingdeng inkoraisi All Karbi Anglong Intersub Association Women's Football Championship surihini ra inkoraisi aparman ke pathu pang chengponlo labang solong aluhia man pen chetong dun Karbi Anglong Autonomous Council EM ka cherong pipi kasa kongchun bang Dr Pankaj Teron rada cyclem bang Robi rongpi Karbi Anglong Autonomous Council MAC Rima Ronghangpi Karbi Anglong Autonomous Council Board Chairperson Kadom Terangpi Hanjang Langso Sports Association amai pujesi pathak Kasa Rapchun Bang Lang Tuk Timung, Karbi Anglong Sports Association Football Chun Bang, Prodip Ronghang Pencheng Lok Penang Anki Theki Dingatum Chitong Dun. Lapen Tu Porpai Hini Ra Minute Krep Ho Apor Malom Hanjang Langso Sports Association Alama Pang Jarpon, Hanjang Langso Sports Association Amai Pujesi Pathak Lapen Alang Lilong Cherap Chitodun, Pratap Singh Rongpar. Adun thu porphai hini ra minute inkora trok apor malom Karbi Anglong Autonomous Council EM kache rong pipi ahin pensi football ke pathu ing pupon porphai hini ra chitim apor malom hanjang langso pathu akla malong kalitang Bhuban Chandra terang chikimo amen pen ingdeng inkora si All Karbi Anglong Intersub Association's Women Football Championship suri hini ra inkora si aparman ke pathu pang chengpon labang solong ke pathu pon cheng atumateran lake hanjang langso Sports Association lapen Balipathar Sports Association atum angbong si chepate ponlo Patumila bangso kacepati ponalong hanjang langso Sports Association atirana tum Balipathar Sports Association atirana tum apan 3-1 goal pen parempon. Hanjang langso pen Bisnu Lekte 365 News India. Pini Abirta ke lapuan sekang ton iglom arni game Kardom.